Zomi le hong enkhak khempeuh hih panin na khut uh hong len ing. P31. Phalbi zuau ngei lo. Phalbi khuadam hun manmanin a tung pen zuau thugen lo mihing khat bangin kiciamteh. 32. Phulum phul nang leikhan pet le thukon honna mapatsakna. Phulum phul nang leikha nasep tawh gentehna. 33. Phulum phul bang a tam mahmah phia ziazua a kamtang mite genkhawmna. 34. Phula galphuang tang lo. Hong thatte thahkikna pen phula hi a, galphuang hi lo. 35. Phung kilok lo, dawn kilok. Thu khat peuhpeuh ah a bula teng pat lo a, thudawn vaihawmna, unau numei pasal, zi neih pasal neih kikan cihte nam hi a, hoih kisa masa lo hi. Nong thapiak nadin follow, like, comment le share hong hihsak in maw. Lungdam.